Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka na gitiaginak, manang. Ano ba yung napasama nga katakwanan ti kastay? Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di ta ti biyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang, manang. Ah? Kaya't masawan. Addan ar ma'am? Kanta na. Awan mo siguro dakis na tabalwa mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam, nagpiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag ko ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka maggaya, mag-isong. Subrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom mo siguro ti makagapaw. Napa nga imaya? Kas iti sigaw, umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro, tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso, sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na! Agkasarta nga ruday! Ha? Kasaradagusan? Una, ha? Di tan tumal at tungpal, tasan ay ha? Wen matkit di Anya ngay, umanugop kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan ak angkal. Diyak maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Si kaki di mait. Sana tila pampanunutam kadakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawam. Sa bali mat ita. Unangin, kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin no managibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tila baak. Bumasi ngaminan ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalong. Ay nakabalak mga urewang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangar na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mo ti karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa Uncle? Ay na! Ay na ibagtay ka. Ay ni bakit mau? Inkakitain! Araribungbungan dagiti tataw di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang Uncle! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyamanak. Apay, sino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka.
Di mo baybay antibagin. Tapos saan ang apektaran ti salon at mo bayaw? Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manda ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustaw? Mabuti nga kaon. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runak at awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasing sinday di feling asawam. Apay ni Arsilay? Ag naadamot gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atilay bagbagam manang? Ang mga numasulisog ka, mga sawa manang. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di man. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kung nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? uwan silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ay, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang runak, lab na lab ka. Sige nga, Rod. Aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka may. Rumuarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan? Saan ani Arceli termag? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay ngay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda nga rudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamit. Nasaysayatan, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay ko mata, danam-namak keng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuangken ba kati sa pulin ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuangken ba kam? Apay, di na kayo tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kakto iti baka, ah. Kinsa nga pulo ababaw. Pagbalinak to, 20, no kaya na? Sobra unay ta baintay. Uray sa nga pulaw. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, ah. I love you to kunam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano ngay kasar mo ti anak ka, isang. Ha? Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw.
Tapno maaddaanak mutin iti apukaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Duamot tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti kastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Wen, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Kan naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ni Arceli ti ikalaysam? ilimog minto na ti panagkasarmay. Saan na dito yung lugar tayo ti pagkasaramay? Mapantayo iti sabali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalinto a resepsyon. Ay, Angelina! Nadanag mo ka din! Ti anya, Georgia? Ti may papan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka nun. Ha? Mi, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arcilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duatam gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay kwa, wine. Aklonag. Ada nagkinaawata mi kini Angelina. Ang sikat ikasarkaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong. Kwa, sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin na kumarsilay. Surya, saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak Isong. Kung naman narumulta ita, iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Hey, kasta ya? Imbla na mo't iti itday. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipatan mong day ta akasar Isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan Chikboy ka matgayam nga uray balo kan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ni? Inidemnan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan Ah? Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arcilay. Si kati kasar ka? Saanan? Ni? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagiti nubyakaon. Anya ngay. Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Un-una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Dinaramig ko lakas dyan
Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manain. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ayat ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at nagladingay. Unay mo ti kastoy agasak ka. Kung ano na tayla ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak sa talaga. Aklo na kakamali ti naramid ko ta nagdarasudusak. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din, jak ko nagarami ti sabali. Katita nasuro ka na 50 ti taon ko, ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutungak. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan, ti pagayam mo, isong. Alaka, try and try lata, barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat dimon kayat agaram, adakan ka rayta. Narigat mat, no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon parakan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Dayana, ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagaman nagdagasat ko wano awan. Tapno mutir aramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ay luklukwan na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay sus, tapno'y bagakan ka. Siksikalahan ti babae ang nakawis iti riknak. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny. Manyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno amok. No mayak to pa dito balayaw wano sanay. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. Maipasiguradong lakit di, Shakhtar. Kanya usan! Ha? Hello! Ang ipagalistuan na! Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo ang tiliw lang kung may timarabutay. Di mo pa'y maramin. Ano? Agong ungot sa mo ni tatang mau. Pasensya, Amon. Italag siksikog tiyan aramidam. Istambay. Ay, panagkunak. Baliwam tulangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mabainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, syakti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? May sabay tayo ito'y alam mo. Kumanagat. Tulog ay wasiwas kan. Kumano ka man? Sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na day dya taaw. Kapimbanawain. Apaya nagbayag na kisarita kang ka. Anyat nagsasarita niyaw. Kwa tatang. Inaklon man? Ay, kwa. Inaklon man kunak? Uwan. Taay ayatak ngamin uwan. Ay, break man! Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan! Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kuana. Ay, professional ka! Hindi mo ang muti agpili iti pakirelasyonan. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Oh?
Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, butay ti sagsagun na. Tatang, Guwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron ti mangpakang kengkwana. Into nagasawa kayaw. Kasta ka day. makasapul tumutla siguro iti trabaho na, tatang. Aha! Kanong tupay. Into lakayan. Into nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggalag sa odya amana. Kat problema ti bagbagada. Kanag iti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rob tag konsumisyon iti din na na. Tatang, Agpanunot ka ana imbag anak kao. Mukmet kahit adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro na dyan ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalin lata. Tanda ka nga ro damang pakangkang kwa na. Anya, may karem, asinaamon da dyan tao. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mait. Imbis at tulungan nak amangupay dyan nakta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaisaw. Gapukin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunal, isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararmem kanu aya ni Diana amang opisina anak kau. Inaklunak pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramgan ko na. Iso nga, asawa ko na. Ay, nagluko kan. Mangasawa ka, ngawang mo pangasawam. Katay nga ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalay nga mutan. Kukuha tayo aya dagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawakan. Gem, ultimo kalding. Uno asol ako maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha! Di ka lagbayin. Professional pa'y mga dyan naramaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ka ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Eh, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak ka. Sapay kumata tong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso kun ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang, Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang arodan. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan.
Nagkuyog na manayin. Masurunak. Ay na makabil kon sandya anak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asa na day di lalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog na. Kuyog. Pakaalaan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di nubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggan di anak mo pa magbaga. Subag. Nabayag may tadi mi may jes tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na din nagpakpakita kanya. Ay, ang mga nun ng asawa niti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day di lalaki keng ka. Urekas kasano. Amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatom kiti day di lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang kao. Anyat may paay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang kao. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak kao. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awang paay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan kumakang kuana. Tawan ti agbayag asilpong kang kuana. Tano awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak namin tinagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanag nak matiti husto. Kung naklanuan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo tinagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tano agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay tita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makaam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi na inton bigat. Ay manjak. Jak kayat da di lalaki apakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no isuti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Jak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amuna. Naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasar dagiti ubaing. Diana, pangaasim mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta. Adda bayadak. Nabayagan nga utang ko dayjay. Anya? Sige, mabitla nga ron. Papanamanan, Vinay. Piyesta di ka bangi nga barangay tatang. Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatang magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang.
Ay, di ka lang babain. Gapot takas ta timbagana, di ka maggunayan. Sige, kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh! Naimbag man tada pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, Heh. bareng agbalbaliw tuan, agasawa kami, tatang. Kaya nanay. Agpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasya rin lugar ti asawa di kumpare. anya taramidan nyo ijay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi tayo namin. Las dahi tuyo nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo. Tabaruak pa eh. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa ko ti agbalbalew. Promise. Karim day takdoram day karim. Uy, nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalew ko. Tapno saan dako natagtagibas sitin. Isuhalas dahi tuyo yan, wan. Agsingsing putak taon no malpas ti kasarta. Promise. Tata, anda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung harod balasan ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi din. Anda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo siya tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni kakapitra na nagkuyog dakat ija anak na. Alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Ni mo't Benny jidim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asimang pengay? Tatang. Iso ni Cleopatra. Nubya. Hindi ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayong ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramidang pinay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adot lugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitan nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto dayta na panagsangsangin mau. Agragsak ka kidi na ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka kiday, tasan kayo pa nagkasar. Kasano nga nung nagkasar kayaw? Sana inaramid ti kasjay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay, Tatang. talaga rupat kwarta na dya tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusan. Heh, naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Genubia na lakay. Wine, bungga ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang jasawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka ginobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tamasikuga kun. Siyak tirumbang ay kalay sana, manang. Ay, nagsina kamin kan ni Benny. Kan, sa bali ting kasar na. Sana siya.
Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik! Ha? Ni marayan nga imadayo. No kasta? Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Daya na anak ka. Ay na. Anday padamag ko Ay na. Ay, diya ka mo tisawag. Ha? Anya day tatatang? Ni Bini nga ex-mau. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti day di tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siyak ti ingkalaysa ni Benny. Ngambay at ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak kadagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam ditan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Tatang, kitain nyo man no bagay kumulang to'y badaw? Ay da, unay mo na itabis ngay mo na nakaw. Pang teenager pa'y tabadom. Agpapaubi nga ngaraw. Painak agaram. Anya, kasta mamapanagaran. Nakasalikan kay tibunang. Apay, asino ay ati ararmag? Ni ngay pingkay nga na ni Manang Karya. Anya, ay, nagluko kan. Nagubingan day jay. 14 sala taon na. Kinsina? Ay, sumapul ka iti sa baling armag. Saan na jay minor ti edad? Apay kaya mau ti maidarom. Sino kumamangidarom kanya? Ngay, ayos laeng magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha, anya kunana. Sigay, armag lang ti anak ka kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iji balay ta, naulimag ni Manang Karya. Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha, Iso nga amaw, nga wang problema ka ni Manang Karya, no armag ti anak na. anya. Tata Isko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yo. Tasardangan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa akin na puno na Karya. Kanayon ko abagbagaan ni Carmilaw. Laplapdak no kas mapan iji balayaw. Ang amaya paw, nagtangken mo ti ulo na. Ubing pa'y di anak ko, tata. Kinsila titawon na. Agis eskwela pa'y. Mabutengak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Ang mga numabainan. Kat anya pa'y taramidan na. Ay, bayam Karya. Bagbaga aktaw dyan akaw. Agyaman tata. Numabaling, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita aklaengan iti nasaya at kada kayo. Nakasaganak mait nga aguray, no bilang laang. Uray ang taon iti-iten sa kunto ikasar ni Pingkay, tatang. Urayam langan ngag-itain. Sa amon tumapan arman. Tanay, ay, apo nakababain. Imay pa yan ang mismo dito'y balay ti inana. Apay, kaya mau ti may daram. Ay, sana? No kasta nga raw, sarde nga mon ngar arman ti anak ni Karya. Tay kataebam ti sapulem, tapno awan ti pakadaksam. Ala, winay.
Grabe mo, da kita tataw. Umapal sa ngamin, da yamanang karya abalo tinabiyag. Awang ngamin agar-aram kang kuwana. Iso nga umapal kiti, ah. Haw! Carmela, Nasaya at na nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito ag sarita. Amo ko ti bagam. Baga ni tatang kanyak. Di na kayat apara iti anak mau. Ubing pa'y ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mo di anak ko. Kun may sa, ubing unay takin silat tawon na. Minor di edad pa'y laang. Unay, di kagdanag. Tadya akong sarong karan di anak mau. Tanya kaya mau, si katermak. Pulos mo ta? Ure kastuya, laki kita. Adamat taste ko ah. Jak pagan ano ti bumakitay. Ni, tanangam kumamot ti panagsasaom, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya ah. Suray. Sige, panawang kan. Anyat nga tanga, Mang Carmelo. Sanang agumatang ating dyan Umay kalabuya ay naglala ko dito istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo. Mangrabak manan. Kita ka dito mata ka din kao. Ni, apay tamatam. Ala? Apay ngay akid dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga main. Kinapudno na. Nabayagin nga gayatak kang ka din kao. Dosi pa ilatawan mo idi ka. Nainlaba kang ka. Anya? Di nakman lukwon, Manong. Saman. Inuray ko lang amin na bimalasang ka. Iso nga inlimlimag ko dahil yari na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko maamangyab kas iti mariri na kang kadyana. Ay ayateng ka. Ikwa, awan pa'y plano ka makinubyo. Ubingak pa'y. Agiskwela akpay. Kasano mga agiskwila ka nga? Kaagbambantay ka mga dito istoryaw. Di ka mat agis iskwila. Agururnong kami pa'y ngamin iti pagiskwelak, Manong. Ay, no kaya mau siyak timang paadal kang ka. Anya? Apay, anya kaya mo akursaw? Kinamaestra ko, Manong. Idi pa'y laubingak akasta tarapaap ko. Sige nga raw, agin-roll kan taon. Tasyak timang paadal kan kaway. Ha? Ay, ulito dyan na. Ay, ayateng ka. No kayaten na, pagadaleng ka. Kit urayak ang makagraduar ka iti kuliyaw sa tantog kalaysa. Ay, kwa. Damagak pa'y kanya apong ko, Kan dagiti dadakkel ko, anyat makunada. Saanin ang masapol at damagi, mading ka. Balasang kan. Apay, manutawam, ma'am. 17. Balasang kan na, iti kas tatawam, ma'am. Ay, ulit ay. Naklunin na ka, pagadaleng ka. Ipaay ko amin agastos ang mag-eskwila. Ke urayak ang makaturpos ka sa kantoy kasar. Ay, kwa. Ngala, di ka apurain desisyon, why? Nagsubli no bigat, tamok ti desisyon mau. Rumarak pa'y tatang. ay papanabanin na ya. Imbagak lang arodain, asar na nga mon nga armen dyan ni Karya. Iso ay atirarmat. Inusan? Sa balay? Sinarda nga kung ti anak ni Karya. Tamok nga agimon dayay. Anya, agimon manin nga. Agimon Kati kaya anak iso termag. San nga dyan anak na? Ay, atap mo lang dayta. Nasakit la tinakemaw, taparitan na ka amangarem ijanak na. Ado dito ti maarem. Saan la di anak na ti balasang dito lugar tayaw? Kahit asino manin nga itararmam. Diyak pa'y laybagbaga. Tamangan numasukal. Secret pa'y lang tatang. Ada manan dyan Kwa. Imbagak kadananang kantatang ko ti singasing mo. Kanuray ni apong ko. Ngam di damot kayat. Aklonin na kaon ta ilimod ta ti relasyon ta. Apay,
Saan mabalin nga inton makagradwara ko ni Tikuleyo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ha? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling magkiday. Hindi ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, ha? Uwan manong, basta pagadalan na ka. Sige, tulagan taday ka, Jana. Pagadaling ka, hindi ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwan, Mang Carmelo. Kang, ayan tayong paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay aya. Halay, umantad na pangusarap. Pangusaram. Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, aday taka manin ako nak. May ibusan ti urnong mao nga karkarpintiraw. Gapo iti day jana. Tulungan ka makaiskwila. Tapno inton agasawa ka main, adan na talgad at trabaho na. Apay, masigurado maya nga iso ti makagasat mao. Uwi na, ha? Apay, unubiya mo na ya. Sampay, taurayak ang makaturpos iti kuliyaw. Tay suntukan ti panangaklon na kanyak. Ay na, kasano nga ro na makasigurado ka ngay. Laglagi pa, ubeng ken na pintas ni Jana. Mabaintay kaya mang loko kanyak. Tadon ti utang na naimbag anakam kanyak, tatang. Ay, apay nga bain, anaasam ka iti ubing aya. Dagita ka tin-ijer ang tingkararman. Dagiti agtawon kuma iti nasrok abayin ti termem. Wano dagiti agtawon iti 30. Tanay, nasrok meten at 30 ti tawon mao. Basta yag yun ti urnong kaw. Tanay, aguro-uray ni Jana iti ilay. Pudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, wan ka bagays. Ison sapay ka no timang papaadal kan kwa na. Wan, apang naibos nga ro din tayong padulin na kwarta na kanyak. Isaw ti papapanan ti sildo na nga karkarpintiraw. Kano di pa'y makagatangan iti si Daan, Mike? Kahit saan nan sapay mat anubya. Apay ngay agas-gastusan na. Kas jay ti kayat nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang may talaga natangkan ti ulo na. Aw, anto'y ti kwartan Jana. Agyaman nak, Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agswildaw. Sika ti papapanan ti swildaw. Pati tayo ur-urno nga kapag negosyo. Intag ko aming kang kan. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, manong. Ti ayat mo, ti kayak ko nga ibayab mo kanyak aday. Carmelo, barok! Agmerienda ka pa'y. Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo, barok, wan. No, sana gapukan ka. Sana makaadal to apukok. Awan ang yaman na apaw. At dangamin tulagam, may kanidyan, ha? Tulagan nyo nga. Di mo ibaga, manong. Ay, kwang, tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatol tulungan to apukok. Nabayagan na yang agbarkada kayo. Ay, wala pong. Idi pa'y laang Nasingpot ni Mang Carmelo. Iso atultulungan nak, tamasyan unay kanyak. Ay, mayat nga rin. Agyaman akmanon, barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Ha? Graduation? Kuna yun, tay? Nay, apay di mo amaw. Kano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kenkwana. Sika kumaati kang runaan nga audience na iti panaggraduar na. Kwang, kaya nala sigura sorpresahin ni Jana, tay? Kasta nga tangag paisaw. Lay, si Kamagayam Carmelo, barok, sumra ka. Agyaman na kapaw. Apay,
Umay mo ka di mananik ka ni talawan sa dyan apo ko. Ka nakalpas mo iti pa nagadal na. Umay ko lasarong karan, king kablawan, iti pa nagturpos nan. Adda ni Jana. Ayawan, Barok. Nagawid da iti lugar ti ama na. Sinukuntiin na itayagsapa. Anya, kakano nga sublay? Ay, diya ka mo, tadi na mag-imbagan no kaano, subli na. Ay, kastaya. Ay, sige nga ro dapaw. Pumanawa mo ilaan. Umayak taon no da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana, Saan nga raw? Dagulit kayo nga. Neka di kagungot Kanyat pagungtam ngay. Kasanaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Ingka manen suknalan ije balay ni apong na Amang nga raw. Sumanubliak ijay. Ni mawanlat ta. Anya? Nay, si Kamat, Carmelo, Barok, sumrak ka. Agyaman nakapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na impaka dati pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay? Apay nga, di na yung bagbaga nga kabrugaya, may. Apay nga, ngayon tarayan na. Apay daw tang nakan kaya. Singiramon tayin tultulong mo kang kwana. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumatlaang Bayam tanumawag, ipalagip ko ti utang nakan ka. Ikwa, pakibagayo man, tawagan na. Kakayak ko makasarita. Mariglado, Barok. Ibagak to day takan kwana. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo, kabagays. Basol na betlang Bagbagak mata kanayon nga mawandeng-denggen na. Anya nga ita. Sumanubli ka numag, ije balay daapong ni Jana. Huwag nga rod. Ibagbagada pa yan nga armen na diapong ni Jana. Tadandan ni minalang mamapanijay. Ay, kaasimot jay ka anakak. Nayaw awanon jay kwartana. Si Kamanan, Carmelo, sumrak ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga ako. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na? Nabayag mo urayag? Di yun sa mo imbaga? Imbagak, iso na lang, tadi na kayat. Anya? Ay, sana mabalin Hindi po ko yung tinapanan namin na sapul ka. Pati ornong ka. Naibos ka po kang ha? Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta Barok. Nakunada, anak kasagana damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtulagan mi ka ni Jana ka iso matungpal. Tulagan nyo nga. Apa man na makaturpos iti panagadal na ka aklunan na ti ayat ko nga idadatong ka. Kagkasar ka may. Na, adaya kasta tulagan nyo. Adda, inlimog milaan. Na adaya nagpinirmaan nyo, Barok. Ay, awan tulagan mi nga ron. Ay na, pasensyakan Barok, ngam kadagituyan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pamanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Na, tasakpay kiti pagbalin ninyo albudan. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami baga Ay, basta nun niya tulagan mi kandyana. Iso maaramid. Ibagayo, day takang na. Ay, sana mabalinti kasta. Dakil ti habol ko kanidyana. Tada tulagan mi tatang. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. Adan iji abroad. Kaya nakunada ma't abayadan dati kwartam. Tinaganda kano iti binulan. Manjak! Ni Jana, ti payat ti amin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo ti Jayada. Abayadan day ti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan nyo akasuratan. Nagsakit ti naramid day, Jana. Ay, pinangnamnaman akit iti awanain. Ala, aklo na muntigasat mo kaanakan.
Saan siguro ani dyan at talaga para ka? Ubing tumating ka ararmain. Anya nga ita? Ay, tatang. Jay katawan nam ti armaim. Wan, ado ti irito mikin ka no kayat mo ka anakan. What? Yak kayatin ti agayatan tay. Manyakan? Natitigrakan? Gapo itikas dyan na pasamak na bayag sa akto na kinubya manan. Dati amok, jakon agayat pay. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, ininot matlaan na lipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwartak, kat iso ti naramat ko nang ikasar iti asawak. Adamat tan upat nga anak me, kat naragsak kami nga agdandan na iti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Carmelo. Kay kunada nga rudan, pasot amin ni ayat ti paet, sa kan ragsak. Ngam saan ngagnanayon apait, wano ladingit tilak amam. Dumtang tulat tamo tay tiyempo asikatay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak ti ladingit napasaram. Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Adda na sa pulan nila kay ko apagakaran me. Kat adda pa'y bakante ayunit. Amangan no kayat yu ti sumurot kada kami, Mari Brenda. Ha? Mano ti abang? Amangan no nangina. Parihas mo lang dito'y pag-abangan tayo, amare. Kan nalawlawa pa ijay, kan asidag idayan ti trabaho dagiti asawa ta. Kasta aya. Ay sige man nga raw. Tapno agkakadwa tayo latta, Maritina. Jakmet la kayat dito yun. Kayak adot-dotan ti landlady tayo. Nagalas ti ugali na. Singir singir nga oray saan mi pa'y ajude. Sige nga Rod, ibagam kan nila kay mo ta sumurot kayon kada kami, no kaya na. Why, nakita ko, hindi pagkakaranda paribirtao, bakit? Kahit napintas. Gaway, nalawlawa. Kinasidag iti ayan, ti trabaho, may kiniparibirtao. Mabalin na pagnaan. Sige nga raw. Agimpaki tayo matan lakay. Ta umakar tayo matan. Jak kayat dito yun. Nauma ako. Wow! Nagpintas matan dito mare. Naglawat ti arubayan da. At dapay basit ako dito amabalin apagistambayan. Day tamot ti may sana gustuak dito mare. Nalawat ti pagtaray-tarayan nagiti anak tayo dito Kan upat layo ni ti papaabangan da. Sana kasi tinagapuan tayo ang nagado ayo ni ti papaabangan da. Iso ang nagado tayo a borders day jay. Nagmayat matan. Asidag pa'y ijay ili ko naman. Wen amara Ina, Ah, hindi ka man ba kayo? Takitaan to'y ginatang ko abag mo, magustuhan. ay, mabita ang mare Ay na, adaman pa sa lubong ta asawa ko. Sige. Ay, sana all. Ay, sana all. Adda ka na yun pa sa lubong ti mister na no sumangpon. Apay, hindi ka matagtagaray, bakay? Kaslan naliday ka. Di mo sa magustuhan, dahil ito yung makarantay, balay. Magusto klakay. Iso na lang ta. Ay, adda manin pasarabo ni Pariberto kin ni bakit na. Anya ko nam. Anya? Ninginaan abag. Ha? Impakita ni Tina ti presyo jay bag na. Nagnina. Agbalor iti 5,000 pesos. Ha? Nagninam mo deta bagay? Kasla mo preso ti kaldingay. Unangam nagpintas. Duat isipor na. Kun adapay isling na. Ay, kaanun to nga ta makapagbagak iti kasjay kapintas. Pasigmat alalakaan kun lokal dagiti bag ko. Ay na? Sana dagita ti importante, bakit? Maumaam tumula dagita. Kan, Diyan makabalan agumatang itikas ta kangina. Bab!
Apay ngay ni Berto. Kabailan na mo ti gumatang para kinibakot na. Ha? Kat agpada kayo mo't la iti sweldo. Kabailan mo't kumaala ka. Ay, kwa. Asan na dagita? Tinapatag kanya. Kuna mo. Kaya maiturad, ti gumatang iti kasta kangina. Abag. Baybayami ka, ah? Di ka tumutulag. Kadakwana. Ay, Wang. Nagsweldo kam kaya mahin. At iti sweldo ba kay? Dahito laang. Nonya mayawak kang kakayamanan. Umdas mo dahita nga allowance tayo iti 15 days. Mala, idulin mo ki. Dahil ba kay? Tayong kanto makichin. Dahil tumbigan. Maritina, umayak man. Simbra kaklatan tanakalukat matiri daw yun. Ay, Mare, kita man dayto, kita. Ala, nagpintasan awalit dayta. Wan, kadwa jay bag ko ginatang nila kay ko. Ay na, nagmayat sika. Naglukay ti siper na numalukatan. Ay, naimbag man. Barbaro man ang tiwalit mo, Mare. Ay, no kayat mo, itid ko kan kantay daan awalit ko. Daytan, kukwam daytan. Ay kan, agyaman nakmanan Sakmatan ti pangpangtidam kadagit idaan agamit mo. Ay, ka talaga kasta, Mare. Mabalin ko mga ilako iti online daytang, masyanak magkang ka. Iso nga alamon, kukwamon. Ay, agyaman nak Maritina. Naimbag ka pa'y, takanayon na ka nga igatangan nila kay mo. Ngam siya, pulos. Kundi na ititid amin kanyak ti sweldo na, Mare. Nabayagan akasta. Iso nga ang problema Ni, apay nga eh. Kano siya kakumpleto mo ti sweldo nila kay kung irimrimit na kanyak. Kalpasan na mairimit na, ikakmutan iti allowance na. Ay, agpaliw ka, Mare. Amangan mo no da sa bali apang pangtadan nila kay mo iti sweldo na. Ha? Kas tanga-tangag paiso? Ay, agpaliw ka, Mare. Amangan no iso adi na ka maigatangan iti gamit mo. Taamangan mo no da sa bali nga igatkatangan na. Anya? Ay, narigat ti kasta, Brent. Ay, ala, ay, di ka pa'y lagsang-sangit, Mare. Palutputan pa na imbag di asawam. Paliiwam pa'y. Kano na panagnagam apod no ti atap ko, sakan to agsangit. Mariknak kami ng ti sakit ti maisukat, Mare. Apay nga tano bilang lang. Katawan matiam mo kapag kurkurangak kan kwa na. Nalaingak mat ngagluto. Kanayon ak matanabanglo. Kan nadalos mat ti panaglabak. Ngalala, paliiwam to pa na imbag di asawa, Mare. Inso, ibagamantag paiso kanya. Nagpaiso nga? Maumuma ka din kanyak nga asawam. Nga may datang abagbagamay. Sungbatam ti saludsud ko. Na? Maumuma kan kanyak nga asawam. Hapay ko maumaaking kay. Kaya ayating ka. Kap na kang kang asawa. Inso. Saan man atila pang panunutan? Amo abisyak iti trabaho. Diya masangot ag babae. Maturog taki din. Tamasapak manan ngagtrabaho intong bigat. Ada meeting medyo opisina intong bigat. Ala pa kay. Good night. Kinitak ti wallet na itay. Ngam 300 matlat karga na ako ta. Papapil mat dagi karga ti wallet na. Pudno nga tatimbaga ni Maritina kanya. Nga adda sa bali apang ipanan na iti daduma sweldo na. Tano kwenta at ti sweldo na. Kagudwala ang tititid na kanyak. Pangip-ipanan na ngay iti kagudwa. Apay nga imay ta dito'y mo, Alberto, lakay. Anya taramidan ta dito'y. Ditoy, sumbrek ta ditoy. Ni, pagtagilakwan mo titiril-rilo dito'y lakay. Wen, daanan tarilong bakit? Isu-asu ka tamon. Ay, talaga? Ay na, talaga nakadungdungo kang asawa, Berto. Agyaman na ka. Ala. Mangpili ka niti kayat mo arilaw, tagatangin ta. Urean niya arilaw. Basta,
Kabailan ti budget, ah. Sige, kat agyaman naglakay. Lukatan tinsang pagkubakay. Ha? Anya day talakay. Ay, lukatan Blouse mat day toy. Wine, ginatang ko para kang ka. Ha? Saan mat nga agat brand nyo ti angot na? Sana talaga, Tawag-wag. Anya? Isu nga ano som alaban, bakit? Taga wag-wag. Ang day, napintas day tablaws. Bagay, mau. Nagpintas mo tablaws mon, mare. Kabarbaron saa. Wen mare, kabarbaro alaba. Ngamin, wag-wag day toy. Ha? Ala, ay sus, di kagpadbado iti kasta, mare. Maakaran ka iti anglit. Ha? Awan mo't angot na day toy mare. Awan pa'y itaa ngamin to nagbaybayag dan tumaangot mon. Napadas ko ngamin idigim mata nga kiti kastakot. Bimbang si tikilikilik. Saan mo't siguro nga amin, mare? At dala siguro dagitay na ilaok. Ngam saan nga amin? Basta, no siyak manjakon. Nadidigra akon, mare. Unay mo da jala kay mon. Di na pa'y maiturad mo ti kumatang iti brand niyo. Manumot lay jay multi-brand niyo nga kakastangay. Sa nga ribo lang. Apay, sagmamano da itaya. 80 pesos ka no, mare. Ay na, una yan. Nagkirmuta talaga di asawam. Uno saan? Ay, ang mga nupod no ti atap ko, mare. Andan samo sa bali nga igat-gatangan na iti brand nyo agamit. Pinalutpot kun ti asawak, mare. Awan ka no, mat babae na. Apay, aklunan na nga raw. Ha? Daya mo mga klon iti basol na. Isa paliiwa man na yung bagya asawam. Sa bali ti madlaw ko kang kwana. Imutan na ka kang asawa mo. Agpada da mo titisweldo kan nila kay ko. Nga mapay nga kasta lang ti magatang na para kan ka. Nag-take out tak iti pangrabyan tayo. Tapno di ka naglutaw, bakit? Ay, wen man lakay tani. Nabambanuga ka naglaba. Ay kaibagan, no di mo kabailan, mangalata iti katulong. Ha? Apay? At daom da sa panangdan ta iti agbalin na katulong aya? Ay kadada. Ay, sige mangarod lakay. Tani, nabuslon iti bado dagiti anak ta. Sukat dala, sukat. Sige, tayo bakto tayo ikit ko akasinsin ni tatang ko. Aglibak iti trabaho, tasukunag ni ikit ko. Nakalib mo ni Pare Berto iti trabaho na bakay. Wan, tamapan na kanusukunan tay agbalin a katulong da. Ha? Ay, mangalada ka no katulong da? Wan, inso. Ay, sana all may katulong. Nagdayta ka man, ay? Umapal ka man ako na, Nagmayat nga min tibiyag da maritina. Nanamay, agkatulong da pa yan. Apay, di mo kabailanan tiyag trabaho dito'y balay, bakay? Ibaga man, di mo kabailan, tagik kata kung iti trabaho. Ta siya langan ti para balay. Kasi ka mo tiyag trabaho para iti pagbiang tayaw. Kaya mau, Ah? Ay saan Awan mo't pagtrabaho. isungarog nga anusam ti para balay. Aganos tapay lang, bakay? Lakay. Di mo papalan, tinyaman na makikita, miti kumarin. Biyag na dayta. Kasta ti kaya dang aramidan. No kasta, saan pa'y anagawid nila kay mo, mare? Ay, saan pa'y ngarod mare Brinda? Madanaganak. Sapay jak makontak ti cellphone na. Amangan ki din danda ka sa napasama kiti asawak. Jak pa'y kaya ti mabalo mare. Sanak pa'y nakasagana. Ha? Ay na, saan mat siguro, mare? At dala siguro nakataktakan na. Hala, sumret ka nante. Ay na, nabanuga ka nagbiyahe. Ay na, agyaman naktada kayon. Ay nagdanag akiti husto, Berto. Ay, pasensya ata na eh. Awan signal iti lugar da ante. Ay win, isaw ni Antinilya. Ante, ni Tina. Makinumak man, Berto. Sige, ipagpabalayon, ante. Ni, kunak man nun ni auntie nati ti ayabam.
Awan ni anti natay. Agsaki mo gayam. Iso nga ti ipag na ti inayabak. Ay, kasta aya. Ang akin lugan iti inusaryo ngay. Kailugan ni anti nilya ah. Ha? Nagpintas mo tilugan nan? Agbingay tay ti trabaho, Tina. Di mo ipatrabaho abin kanyak tabakatakon. Diyak kaya ti mabannog. Ha? Agluto lang ti aramidak. Sikat aglaba ka nagdalos. Ay, wala, ante. Basit la ti sweldo ka na kayo. Iso adi kag reklamo. Apay, saan nga imbaga ti asawam kan kadayta? Ne, saan mo't, ante? Basta agluto lang ti aramidak ditoy. Nakita mo, di katulong damari tinalakay. Why? Sosyal na katulaw. Tadi alahas. Kan addang pa'y lugan na ko Nakita di lugan na. Ninginain alugan day jay. Mamanumot ti kasta. Katulaw. Di alahas. Kan nagpintas ti lugan na. Wan nga ron. Haw? Kan kasla dun niya mo't ti panagsasauna. Kaslamot iso ti bus. Tadakkel ti buses na. Di mo pakibiyangan ng ida. Tanariga tayo makibibiyang. Kan di ka umapapal ka dakwada bakit? Masakit ti kabsat ni anti nilya bakit? Isa umapan mikitaan. Kuyugag, tapno adakadwana. Anya, aglangan ka man iti trabahom? Nakalibak. Talungal daw ti live ko. Ikuyog na kayo kung makadagiti anak ta. Ang madamot klase ti inauna nga anak ta. Nalaka, na kayo latan at mapanlakay. Ha? Ay sus, nalipatak mo ti cellphone ka. Agsublita iti balay. Anya, apay, amo ni bakat mo ti password ti cellphone mo? Awan password ti cellphone ko. Anya, ay sos delikado. Sabihan ta nga ron. Lakay, agap apa dagiti agasawa. Bayam, ita ah. Di ka makibibiyang ka dakwada. Nabasa kami ng conversation ni iti Ay. sa kabit mo. Ante mong kunam kung kabit mo magaya. Ay, sos. Lakay, addan samot relasyon da pari Berto kanjay katulong da. Hindi ka makibibiyang dita. Lilaw na. Umay ka dito. Ta mga numakita da kang agsirsirip dita tama. Napananda nga rudan maray. Pimanaw da na iti babae na. Ala, kasano kayo nga rudan kadagiti anak yaw? Di ka kadagdarom. Saanan? Basta ito na ti pagrabangan na kadagiti anak na. Ala, jakla impagarup ang maaramid ni pari Berto ti kasdyan. Nagsakit, Mare. Nagsakit. Mala, sumrek kayo kadagiti anak tabakay. Ha? Akin balay iti daytoy lakay. Nag-cute mo din abalay. Saan unay adakkel? Ngam nagmayat ti pan nakaaramid na. Balay tayaw, bakay. Ha? Ay, di nakman rabakan inso. Anya abalay tayo ng ibagbagang. Kaya umay. Balay tayo talaga. Magustom ka di mo ilaan. Launay Ngam, kasano anak kabalay tayo iti kastoy? Dito'y tinanapanan ti daduma aswil daw. Inlimod ko, tinaramid ka. Takayat ka sorpresaan. Anyan, jakla impagarup lakay. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Sorry lakay Pinagatapan ka iti madi. Ha? Impagarup ko no da babaim apangip-ipanam iti daduma asweldo. Ngam saan mo't gayam? Sorry, no inapapalak idi ni Maritina. Gaputa ka na yun arigaluan nila kay na. Ngam timot gayam babae na abak nang tipaggap-gapuan ti regregalo na kinibakit na. Sorry alakay, no imbagbagak nga imot ka. Bay-bay amon, dayta. Diya ngaming kayat ngagnanayon nga gababang tayaw. Di kayak kao, adabukod tayo abalay. Iso ngayong karigata nga inyornongan da ito ibagay. Jack may ladawan ti kinaragsak ko iti daydagundaway manang biyana. Pimanaw kami nga rod iti pagababangan may kat nagnaad kami iti balay may.
Manipod matidin, awanan da magko iti kumarek, tawan matan kontak may kadakwada. Kataging gaita, kasladyak pay lapatyan nga dan bukod mi abalay. Nagtultuloy nga rod ti kinasingpat kan kinaimpad da asawa. Kat makunak ang nagasatakkan kwa na, ta nakasingsingpat nga asawa, kan ama dagiti anak ko. Alakastan, ti pagayam mo, Brenda. Makunak at talaga nagasat ka, takas kan nila kay mo tinagbalin nga asawam. Nagagat, kan nalaing nga agigam iti kwarta. Awan pa'y bisyo na, kasta at asawa, muna panunutan ti masakbayan ti pamilya na. Iso ako daw kadagiti asawa akas kan nila kay mo. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Bagayam Brenda. Dito'y drama tayo. Manang Biyana!